Ok, croeso i'r fideo cynta ar cwrs uwchgyfrannol Mathemateg, Uned 1. Dwi'n edrych heddiw ar dechrau'r topic algebra ffwythiannau fan hyn. Rwy'n mynd i ddechrau trwy edrych ar y cwblhau sgwar. A gobeithio, be bydd ni'n deall erbyn y diwedd ydy pam bod ni'n cwblhau'r sgwar. Mae'r Tym bach mwy amdano ffwythiant cwadrateg. Ok. Felly, ni'n mynd i ddechrau trwy ystyried y cwadratig. So, ni'n mynd i edrych ar cwadratig sy'n edrych fel hyn. A be ni'n gallu gweld ydy bod yna 1, 2, 3 lle mae'r graff yn croestorri ar echelynau. Yn fan hyn mae, dyn ni'n gwybod bod x yn 0. Yn fan hyn, dyn ni'n gwybod, a fan hyn, dyn ni'n gwybod bod y yn 0. Ac wedyn mae yna pedwerydd pwynt dyn ni'n ffeindio'n diddorol yn mathemateg, sef y pwynt yma'n fan hyn, lle mae'n troi. A dyn ni'n mynd i ddarganfod cyfesuryn y pwynt yma. A dyn ni'n mynd i roi y min, so'r gwerth minimum am y ydy hwn. Os gallwch chi gweld gyda quadratic positif fel hyn, mae ganddo ni y pwyntiau gyd uwch ben yr un pwynt yma, so mae'n troi yn fan hyn. Reit, so be ni'n mynd i ddechrau gyda ydy jyst adolygu sut dyn ni'n darganfod y pwyntiau yma, a wedyn newn ni symud ymlaen i edrych ar yr pwynt arhosol yma fan hyn. Reit, so os dyn ni yn cychwyn gyda'r pwynt cyntaf, sef pan mae x yn 0, dyn ni angen i ddechrau gyda, dyn ni angen y quadratic. So gyda'r quadratic yma, ni'n mynd i gael yn x sgwar plus 5x plus 6. Os mae x yn 0, wedyn bydd y yn hafal i 0 wedi sgwario plus 5 zeros plus 6, so just 6. So mae hwn yn golygu bod cyfesur yn y pwynt yma'n fan hyn yn 0, 6. Os da ni'n dod nôl draw fan hyn nawr ac yn edrych ar yn haflu 0, wedyn beth sganddon ni ydy mae'r quadratic yn dod i'r ffurf yma. Da ni wedi gweld trwy ystod ein cwrs TGAU ni. A beth sgen i fan hyn ydy quadratic sy'n angen i ffactorio, neu defnyddio'r fformula quadratic i ddarganfod y gwerthoedd x. Mae yna ffurf o wneud e gyda cwblhau sgwâr hefyd, ond mae'n haws i ni defnyddio'r ffurf da ni'n gwybod yn barod, sef os da ni'n ffactorio hwn, da ni'n mynd i gael dau bracket gyda x ar y dechrau. Dwi eisiau dau rhif sy'n lluosi neu 6 ond adio neu plus 5, so dwi'n mynd i fynd plus 3 plus 2. A felly, os mae hwn yn mynd i fod yn haflu 0, gall y bracket yma fod yn 0, neu'r bracket yma fod yn 0. A felly, allai ysgrifennu bod x plus 3 yn 0, a x plus 2 yn 0. Felly x yn haflu minus 3 a x yn haflu i minus 2. Ac os dwi'n edrych ar hwn yn fan hyn, beth allai weld ydy bod hwn yn fan hyn ydy minus 3 a'r un yma'n fan hyn ydy minus 2. Dydy'r llun yma wedi cael ei llunio'n dda iawn, ond chi'n gallu gweld hwnna'n dod o'r mathemateg. Ok, yr un olaf nawr. So, nawr mae gen i yr pwynt hon, 6. Mae'r pwynt yma'n minus 2, pwynt yma'n minus 3. Nawr dwi'n mynd ar ôl hon, sef lle mae'n troi. I wneud hwnna, dwi angen defnyddio y cwblhau sgwâr, sydd yn dweud os ydy y yn hafal i x sgwâr plus 5x. plus 6. Wedyn beth allai wneud ydy trwy cwblhau'r sgwâr yma'n fan hyn. Allai ysgrifennu bod x plus hanner 5, sef 2.5, wedi sgwario. A petaswn ni'n ehangu hwn yn fan hyn, mi fyswn ni yn cael ffactor o 6.25 yn dod allan o hwn. A felly dwi angen tynnu hwnna i ffwrdd. A wedyn mae gen i'r ffactor yma yn fan hyn, sef y plus 6 ar y diwedd. A mae hwnna'n mynd i roi i fi pwynt sydd yn y yn hafal i x plus 2.5 wedi sgwario minus 0.25. A nawr beth sgen i fan hyn nawr ydy y gwerth yma sydd yn mynd i weithio allan beth yw y min, oherwydd pwy gen ti term cwadratig yn fan hyn, so term wedi sgwario. So, be bynnag rhif sy'n mynd mewn i fan hyn, mae'n mynd i ddod allan i fod yn positif. A felly, pan dwi'n tynnu 0.25 i ffwrdd o rhywbeth positif, dwi'n mynd i cael ateb sy'n fwy na 0.25. Felly, y lleiaf mae hwn yn gallu bod ydy pan mae'r braced yma'n 0. A felly, mae'r braced yma'n 0 pan mae x yn minus 2.5. A bydd hwnna'n rhoi 0 wedi sgwario sy'n 0 minus 0.25. So'r gwerth minimum yn fan hyn ydy minus 2.5x minus 0.25. A allwn ni weld bod hwnna yn gwneud synnwyr yn graff ni, oherwydd roedd hwn yn minus 2, roedd hwn yn minus 3, pwynt yr hollol yn y canol. So minus 2.5. A mae wedi dod lawr i minus 0.25 yn fan hyn. Nawr, fel lle i ddechrau gyda cwblhau sgwâr, mae hwn yn ddefnyddiol dros ben. Chi'n gallu gweld bod yr pwyntiau pwysig yma sydd yn dod o'r graff yn gallu cael eu cyfrifo yn defnyddio'r tri dull algebraidd yma. Beth dwi'n mynd i ddangos chi nawr ydy mae yn bosib i ni darganfod yr gwerthoedd yma trwy cwblhau sgwâr. Dwi'n mynd i wneud hwnna ar y tudalen nesaf nawr. Felly, os dwi'n ni just symud draw a dechrau fyny fan hyn. A os dwi'n cychwyn eto gyda'r un cwblhau sgwâr, so dwi'n gwybod bod x plus 2.5 wedi sgwario minus 0.25. Ac be dwi eisiau gwneud ydy, dwi eisiau eto darganfod y dau pwynt yma sydd yn cyd-fynd gyda'r pwynt arhosol er mwyn i fi gallu llunio'r graff yma'n fan hyn a wneud e trwy just cwblhau'r sgwâr. So, os ydw i'n edrych ar y ddau pwynt yma'n fan hyn, wedyn dwi'n gwybod bod y yn 0 yn y pwynt yma. A felly mae x plus 2.5 wedi sgwario minus 0.25 yn fan hyn. Allai fynd â hwn draw i fan hyn, wneud yn positif. Allai wedyn ail israddio hwn. A gadael fy hun x plus 2.5 ochr yma. A mae rhaid cofio bod ni'n mewn cyd-destun ffwythiannau fan hyn, so functions graphs. A felly pan dwi'n ail israddio yn fan hyn, mae rhaid i fi cofio bod gen i plus a minus yn dod allan o'r isradd. A. Felly, mae gen i 0.25 tu fewn. Mae hwnna'n mynd i fod yn plus a minus 0.5. A wedyn allwn ni weld bod x yn hafal i minus 2.5 plus 0.5. Sef minus 2. A mae x yn hafal i minus 2.5 minus 0.5 sydd yn hafal i minus 3. Nawr, gan ddefnyddio'r dull yma, dyn ni wedi gallu darganfod yr dau pwynt yma, minus 3, minus 2. O'r cwblhau sgwâr fan hyn, mae gen i minus 2.5, a ni yw'r pryd mae bracket ma'n 0 a minus 0.25. So, gaf i just rhoi'r hein eto yn fan hyn, so bod pawb yn gallu gweld. Hwn, a wedyn minus 3, minus 2, a wedyn allwn ni, a mae siŵr na i fethu hwn nawr, ond nawn ni trio, a, dim rhy ddrwg. A wedyn dyn ni'n gallu llunio ein cwadratig ni gan jyst defnyddio'r ffurf cwblhau sgwâr. Mae hwnna'n hynod ddefnyddiol. Bydd yna cwpl mwy o enghreifftiau o hwnna yn yr dyfodol agos. Ok, diolch yn fawr.